Nyoe tatamong dalam pertanyaan di u. Ha, taci tanya jaweueb meudua lhèe boh. Nyoe ka teulat that talakèe idin karena aneuk miet ka teungui that. Nyoe tajaweueb meupadum-padum minét, nyang habéh, nyang hana habéh, ka keuh tajaweueb malam singoh. Meunyoe neupreh jawaban, maka ka keuh payah neupreh bak beuet malam singoh. Ha, tapreh bak live. Di Kuta Tinggi rumoh meususon, geulumpang payong rumoh meubanja. Beureh ko. Ka pakam pantôn meunyoe. Di Kuta Tinggi rumoh meususon, geulumpang payong rumoh meubanja. Seulamat ka trok Abia keunoe u gampông. Seumoga Abia dan keuluwarga beumubahgia. Terima kasih. Ha, tapi nyoe hana kubalah lé pantôn nyan beuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Abia. Waalaikumsalam. Saya ingin bertanya, apabila seorang suami istri memiliki keturunan, yang mana keturunannya tersebut anak perempuan, apabila si ayah meninggal, apakah ada hak harta kepada anak tersebut? Karena kita lihat, di saat pembagian harta, anak tersebut tidak mendapatkan harta. Kalau bahasa Aceh, patah titi. Dan bagaimana hak harta untuk anak tersebut? Apakah sama pembahagian hartanya dengan hak saudaranya yang laki-laki? Atas jawaban, kami ucapkan terima kasih. Meunoe, mandum na hak mendapatkan harta warisan selama dia itu masih benar nasab dalam keturunan. Tidak ada yang bisa menghalangkan seseorang mendapatkan harta warisan, kecuali orang yang ingin mendapatkan warisan, dia itu terhalang dengan aturan yang telah ditetapkan, bukan ketetapan manusia, cuman ketetapan Allah Taala. Toh contoh, lagèe contoh nyang geutanyong inoe, Abia na sidroe suami istri, lé ureueng nyan na aneuk geuh dalam donya nyoe. Cuman aneuk geuh nyan aneuk perempuan. Apabila ayah aneuk nyan meuninggai, peue keuh aneuk inong nyan meurumpok harta warisan bak ayah geuh? Meurumpok. Teutapi na nyang hana meurumpok gob. Pakon? Hai lagèe tangieng lawét-lawét nyoe. Watèe peumbahagian harta, ramé aneuk inong hana meuteumé deungon alasan patah tutue. Soe koh? Soe nyang kajak phok tutue sampoe ka patah? Nyoe bahasa patah tutue lé beumuphom. Nyang neukheun patah titi, keujadian patah titi meunoe. Nyoe ma, nyoe yah, ha, nyoe aneuk, aneuk inong. Ék meurumpok aneuk inong, oh, nyoe aneuk agam. Na aneuk geupasang, saboh inong, saboh agam. Meuninggai ayah, tinggai aneuk inong, tinggai aneuk agam, tinggai ma. Padum nyang droe nyan teuseurah. Nyoe keu cuntoh. Aneuk inong nyoe na meurumpok harta, meurumpok sama singoh aneuk agam. Aneuk agam padum icok dari harta, siteungoh. Siteungoh daripada harta ayah. Meunyoe teukeudi na geukeubah harta 1 juta, nyan bagi harta nyan pajan? Nyang gét pembahagian harta setelah selesai masalah jenazah. Selesaikan masalah manyét ilée. Meunyoe yah nyan, meunyoe jenazah nyan, gobnyan na terutang dengan agama, na terutang dengan Allah, na terutang dengan manusia. Selesaikan ilée utang gobnyan ngon manusia. Utang piutang. Nyan mantong hak gobnyan, gohlom putôh sabab. Walaupun gobnyan han jeuet lé geumiliki harta, tapi hak nyang ada pada orang lain karena ureuëng nyoe na geumutang, nyoe payah bayeue lé. Pat tacok péng nyan daripada teureukah manyét. Óh lheueh nyan hak Allah, nyang teuh hak Allah, gobnyan na jatah jak haji, gohlom geujak, nyan péng nyan jak badal haji lé. Gobnyan geumeukat, na jakeuet nyang gohlom geuboh, nyan harta nyan cok ilée jak bayeue jakeuet, nyang tinggai daripada nyan itu nyang dikatakan harta nyang beureuséh, barô weuek pusaka. Padub cok, weuek peurai, aneuk agam di teungoh, aneuk inong teupeureulee. Lé mak padum geucok, teugantung ilikot mak soe-soe. Mak juga na jatah. Meunyoe teukeudi lakoe maté tinggai peurumoh, hana aneuk meusidroe, nyoe lé peurumoh cok siteungoh. Meunyoe na harta 1.500.000 cok keu peurumoh. 500 teuk soe cok, soe-soe nyang mungken untuk cok. Artinya na waréh. Ha, peue keu rot pihak waréh, rot pihak ureuëng meuninggai. Ha, na mak, na ayah geuh, na abang, na aduen geuh. Ha, meunan-meunan lah. Nyoe ceurita jih aneuk inong nyoe. Aneuk inong nyoe meurumpok raseuki, meurumpok jatah jih peue hana. Na jih teupeureulée, dua peureulée daripada harta peninggalan yah. Man geupeugah hana meurumpok jih patah tutue, nyang geukheun patah tutue teungku, awai maté jih. Dudoe maté ureuëng teupat ijok pusaka, toh cuntoh. Nyoe meunoe cuntoh. Nyoe ma. Nyoe yah. Nyoe aneuk daripada ma dan yah. Aneuk nyoe barangkali jeuet, aneuk agam jeuet, aneuk inong jeuet. Lé aneuk nyoe ka rayeuk, ka imeukawen. Lheueh imeukawen jih na aneuk saboh. Toh aneuk nyoe. Nyoe mantong udeb, nyoe mantong udeb. Nyoe ma, nyoe ayah. Nyoe aneuk, nyoe cucoe. Cucoe daripada mak ngon yah. Aneuk-aneuk ureuëng, aneuk-aneuk sinyoe. Meuninggai jih. Ka meuninggai. Mak mantong udeb, ayah mantong udeb, artinya nek. Nek inong mantong na, nek agam mantong na. Iji yah nyang na lé. Ho ayah ka meuninggai. Ataupun mak nyang meurusan ngon nyoe mak jih, mak jih ka meuninggai. Lheueh meuninggai mak, maka dudoe meuninggai nek. Nyang jeuet keu masalah, mak ataupun ayah jih, nyoe nyang geukheun patah tutue. Nyoe aneuk nyoe patah tutue. Patah titi, aneuk inong nyan patah titi. Kon aneuk inong patah titi, adak agam patah tutue meunyoe meunoe keujadian. Peue sabab? Karena awai maté ureuëng cok pusaka deungon ureuëng nyang memberi pusaka. Meuninggai nek leubeh dudoe daripada meuninggai ayah jih. Cucoe hana jadeh cok pusaka bak nek, karena hana jalur untuk cok. Pakon hana jalur? Ayah jih leubeh awai meuninggai. Pusaka nyang na bak nyoe han rhot keunoe, nyoe kheun patah tutue. Ha. Tapi meunyoe kon lagée nyoe cara, nyoe han patah tutue. Adak beurangkaban taphok, adak beurangkaban takok, nyan kon tutue patah, awak phok meukilah. Ha, bék tapeuna-peuna, nyan ladôm ureuëng geuputar balikkan fakta supaya ngon le warisan keu gobnyan. Nyang keu han jeuet kubah-kubah harta kuyum paki gob. Nyang gét kan, meunyoe na harta teusajan tapajoh sapoe, peubloe ju keudeh, ya, bloe mama racun, dot ju bak jalan. Ha, iya, wah, nyoe mita keudroe singoh. Ha, na jatah droe masing-masing. Selanjutnya, ha, di ateueh pertanyaan bunoe, ék na sadub meurumpok pusaka aneuk inong ngon agam? Oh, han. Le ureuëng agam ngon ureuëng inong. Pakon teuma le ureuëng agam ngon ureuëng inong, ureuëng kan saban, ureuëng saban, inong ngon agam nyang beda. Ya agam ureuëng, ya inong ureuëng. Man kon bandua aneuk manyét, nyoe bandua aneuk manyét, pangkat han saban. Pakon? Tanggong jaweueb ureuëng agam leubeh rayeuk daripada ureuëng inong. Ureuëng agam nyang ka lheueh geumeukawen, fitrah wajéb keupada keuluwarga, bak soe geumita, kon bak peurumoh, lakoe. Tanggong jaweueb lakoe leubeh besar. Karena rayeuk tanggong jaweueb, maka dalam agama juga garah rayeuk. Man geupeugah lam Al-Quran nyoe, nyang gét ureuëng kon agam gob. Soe-soe nyang gét takwa, nyang keu nyan nyang paleng gét bak Allah. Nyoe, nyan masalah ibadat. Meunyoe bak masalah nyoe lagée nyoe. Ureuëng nyang protes terhadap ayat "Lidzakari mislu hadzil unsayyin", nyan awak liberal. Oleh nyan awak nyan han dipercaya, "Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa." Orang agam adalah, orang laki-laki adalah pemimpin bagi kaum perempuan. Nyan ureuëng han geupeuteh. Nyan di ateueh ayat nyan, pemimpin geuyue ék, geuyue nyang jeuet keu pemimpinan, ureuëng agam, han jeuet ureuëng inong. Pakon? Ureuëng inong han adé. Dan ureuëng inong han ék geupeuadé. Aturan nyang geujok lé Allah Taala, ureuëng inong han trok pikeran keu cara geubri keuadilan. Ureuëng agam, bak adat ék geupeuadé, tapi meunyo han ék geupeuadé, nyan igét-nyan kon gara-gara peue laén, tapi gara-gara keubodohan. Meunyo ureuëng inong, pribadi ureuëng inong tanyoe han tanggong. Contoh, nyoe tapi bék na ngieng keujadian di lapangan, beuh, nyan ilong hai kujaweueb. Meunyo nak peugah contoh udeb droeneuh bak lôn, nyan ilong hai kupike udeb droe, hai kupike, kiban kupike keu udeb droeneuh. Nyoe meunyo takeudi tapeugah huköm. Ureuëng agam jeuet meukawen leubeh bak saboh peurumoh. Tanyoe ureuëng inong han jeuet le lakoe, keucuali lakoe nyang ka na hana lé, nyan barô jeuet tamah lakoe laén. Teutapi sigoe ék peulami dua lakoe saboh peurumoh nyan hase. Lé ureuëng agam jeuet geugandeng dua peurumoh. Sidroe lakoe geupeuék ateueh peulami peuet boh peurumoh, dua rot inong, dua rot uneuen, dua rot wie. Meusigoe ju nikah. Pakon bak ureuëng agam geubi? Karena ureuëng agam li ar-rijalu qawwamu 'alan nisa. Nyoe aturan Allah berlaku meunyoe ureuëng agam nyan seb akai, seb ileumèe agama, kuat iman geuh, bisa memberikan keadilan yang sesuai dengan tuntutan. Tapi tanyoe ureuëng inong hase. Aneuk lakoe bak peurumoh laén, nyai tanyoe Aneuk lakoe bak peurumoh laén, nyai tanyoe han tatem peutimang. Jareueng ureuëng inong geutem peutimang aneuk lakoe nyang na bak peurumoh laén, nyang kon gobnyan peulahé. Na keujadian, hana kupeugah pat. Tapi ureuëng nyan geutanyong bak lôn, hai kudeungoe mantong, hana kujaweueb. Meunoe. Na sidroe ureuëng agam geumeukawen, gobnyan na peurumoh droe, aneuk ka na, lumpu ka na, ka beureh. Dudoe lé ureuëng agam nyoe, tiba-tiba na jodoh barô saboh treuk, geumeukawen treuk lom. Watée geumeukawen lom, na aneuk bak peurumoh muda. Ka kheueh dudoe geuolah. Geupeusôk bajée tuha, hana geuseumanoe na meudua uroe aneuk meutuwah, ya. Maya, mantong sabab gohlom ijai gulai tadi. Geucok geupuwoe teuk rumoh, rumoh peurumoh, peurumoh saboh treuk nyoe geupuwoe keunan. Geutanyong kon, kon lôn cok keu peue laén, aneuk nyan, aneuk yatim. Ayah hai ka meuninggai, meunurot awak nyoe peugah. Mak hai ka iplueng, ijak cok aneuk ikubah bak terminal. Ka dua uroe hana ipajoh bu, iéh inan bak terminal, nyang kuto imanoe tan, bajée tok saboh. Mai lôn bak kupike, aneuk tanyoe pih mantong cék-cék, hai kutong bayang, teukeudi meunyoe maté lôn, aneuk tanyoe pih lagée nyan. Ah, geuklik peurumoh. Bèk na peugah nyan, Abu, ibu panyang umu, teubaik tapeurayeuk awak nyoe. Ka klik. Ka lheueh keu filem gobnyan bacut. Ha, ka lheueh keu filem lakoe. Ha, geucok aneuk nyoe, aneuk yatim nyoe, ipeurumoh geugeumeuiman-iman nyoe aneuk yatim. Geucok aneuk meutuwah nyan geumé bak mon, geuseumanoe, geuboh sabon, geuboh sampo, geupeusôk lé, geuseumanoe, ka wangi, ka beureh, geupeutamong u dalam lheueh geulham ié, geucok bajée barô lam mari, aneuk droe geuh gohlom geupeusôk keu aneuk yatim geubi. Nyan inan kok göt akai ureueng inong. Sabab weueh that bak tabayang aneuk droe teuh yatim hana soe peureumeun. Pajoh bu, awai geubi keu aneuk yatim lé. Óh watée pajoh bu nyan, eungkôt rayeuk geujok keu aneuk yatim. Óh watée aneuk droe geulakée eungkôt, geukheun lé ureueng inong nyoe, "Hai, ka iem kah ilée, nyoe aneuk yatim." Aneuk-aneuk droe geudhôt. Gohlom geuteupeue. Hana treb keumudian nam dua lhée buleuen geuteupeue rahsia, rupanya aneuk bak ma muda geupicrok han lôt silop geubloe. Nyan inan menandakan kita kaum perempuan tak bisa menerima. Bék ilée taneuk peutimang dua lakoe, saboh aneuk lakoe nyang na bak peurumoh laén, taanggab nyan kon aneuk geutanyoe. Kita tidak bisa memberikan keadilan. Nyoe bék salah. Na cit ureueng inong nyang gobnyan bisa menerima aneuk lakoe bak peurumoh laén. Sabab lé ureueng inong leubeh rayeuk rasa cemburu daripada rasa cinta. Man cinta nyan Nabiya meunyoe teukeudi brat cinta kon cemburu idong, beutôi lewat cemburu. Sehingga jeuet keu cinta buta. Seubeutôi jih meunyoe tanyoe ureueng inong tatu'oh peulaku, tatu'oh muphom. Meunyoe lôn ureueng inong kupeugah bak lakoe ku, "Idroeneuh woe keunoe beurangkajan jeuet. Meunyoe teukeudi droeneuh hana aman inoe, nyoe pat na méuh dua manyam treuk ci jak ngieng tho teuh." Jak meukawen ju laén keudeh. Óh watée lakoe geutanyoe le peurumoh, nyan sama deungon beuban geutanyoe kureueng. Bajée ka ramé ureueng rhah. Até sakét kon lé tanyoe mandum peutimang. Teukeudi hana ék tamagun jeuet tapeugah, nyoe uroe nyoe hana kumagun, ci jak ngieng pat na teuhah boh rumoh. Ya ka? Artinya terbantu, cuma han ék tanyoe nyan, peugah barang kapeue jeuet. Walaupun geupeugah geubi syeuruga, geuseuôt lé ureueng inong, "Ilôn keu syeuruga nyan hawa ku, tapi meunyoe lagée nyan cara nyan ilôn hana that galak ku. Bah kutamong syeuruga cara-cara laén dah." Nyan su ureueng inong. Nyang ata nyan itu keusalahan. Nyoe ilôn kupeugah bak droeneuh cuba, lôn peugah bak droeneuh bang, kon kuyue jak meukawen laén kon. Dan meunan cit idroeneuh kah, ilôn kumeudoa keu ureueng droeneuh mandum tanyoe, supaya seumoga lakoe geutanyoe han geutamah peurumoh laén. Ka seb saboh. Tapi meunyoe brôk akai lagée uroe nyoe, bék neupreh singoh bang, malam nyoe neumita laén. Ha, meunyoe brôk akai, artinya jeuet keu reuloh ibadat. Seubeunarnya lé lakoe tanyoe pih hana reuncana geujak mita peurumoh laén. Meunyoe tatu'oh peutimang lakoe, sahoe geujak. Dan tanyoe ureueng agam bék reuncana jak mita peurumoh le-le that. Bék ilée tapeugah rumoh peurumoh peuet boh, meudua boh teungku meukarat teuk. Ureueng até kana dua boh rumoh, nyan kon le droe, biasa le deuk. Óh watée deuk geuwoe bak rumoh jih, kan ka geudok-dok pintoe, "Peue na, ka neuwoe keunoe, na bu dua neuk." Óh geupike ka neupajoh idéh. Mangkong katan bu lom. Na meudeh teuka dua boh kosong moh ka meule droe ngon deuk. Tawoe keudeh, pike ka lheueh pajoh idéh. Óh watée geuwoe keudeh, ipike ka lheueh pajoh idéh. Ha, teuho jak, ka lheueh buet payah éh. Payah pajoh bu warong nyan. Meunan cit, óh watée kureueng seuhat. Tabeudôh tawoe bak peurumoh jih, keubeutulan tawoe ngon rumoh nyan. Ka geupeugah lé peurumoh jih, "Meunyoe sakét woe keunoe, meunyoe teuga woe keudeh." Salah lom. Neupeu salah. Óh watée hana tawoe, ka masalah. Kareuna barô tawoe hana bu. Bak geupike ka tapajoh rumoh jih, uroe nyoe itagun. Tanyoe tawoe keunoe, ka geubeuet bu. Hana le tapajoh. Sabab kon teungoh deuk, ka geuseuôt. Até tatagun tan tapajoh. Ka hana mangat lé lôn tagun. Ka mangat bu rumoh jih. Nyoe bék toe lé keunoe. Ka payah éh meulasah ku meunan lom. Na meudeh teuka na peurumoh dua boh kon beugöt teungeut teuka. Kon teupeu payah éh baju meujaga. Ha, nang keujeuet bék neutamah-tamah kon nyan, kon akai geutanyoe. Hai tapeuaman. Ha, nyang mangat lagée-lagée nyang ka geubri lé Allah Taala ju. Ha, meunyoe tapeugah peurumoh tanyoe hana tari lé, hana kupeuteh lôn, teutap tari peurumoh droe. Orang perempuan yang sah, dialah manusia terindah yang Allah Taala berikan. peurumoh gob sehingga hana tali lé peurumoh droe teuh. Meunyoe kira-kira peurumoh nyang kana, ma aneuk miet nyang kana hana tali lé bak mata neubang, na cara untuk tali lom. Kiban cara biya, malam nyoe cok bungkôh pasoe bajée lam pang, ci jak éh keudeh u glé meulhée buleuen, óh watée woe, bék woe laén, langsong woe u rumoh, tari pun han. Ngongkong ideh ngon teuh. Ya, nyan ilong ka kuat peuleumah kupeugah pura-pura. Nyan lagée nyan cara nyang geupeurunoe lé Imam Syafi'i. Na sidroe ureuëng bak watée nyan geujak meungadu bak Imam Syafi'i, peurumoh geuh nyan hana tari lé. Geupeugah keuneuk mita peurumoh laén. Geupeugah lé Imam Syafi'i, ma ureuëng nyan tari that-that goe jih kapeugah. Sehingga ikah meunyoe teukeudi hana geupeukawen lé ma keuh ngon nyan, han katem meukawen lé sampoe ngon maté keuh. Ka uroe nyan nyoe, tapi nyoe ka kon lé that. Tari mantong peurumoh kah. Hana tari lé, hai imam, hana kutu'oh meungieng pih lé keu lagée ma'oh. Ha, nyan teuh kukalon, hana kutu'oh meukalon pih lé, hana kutupat lé kiban cara beugalak ku. Ateueh kupajoh bu trok jih nyang kupiôh. Ka glak geuh. Man kon ureuëng agam tok glak keu peurumoh, tanyoe peurumoh kon glak teuh keu lakoe geuh. Pakon glak teuh? Karena sering that taeu lakoe gob. Ataupun le that tangieng nyang geularang lé Allah. Kheun Imam Syafi'i meunoe that. Bék ilée ka ceri, sayang aneuk miet. Ha, bék ilée, pike lé beutép-tép. Mantong na cara untuk tapeuubat. Peurumoh droe keuh paléng, ureuëng paléng tari nyang na lam donya nyoe. Nyang paléng tari lam donya nyoe peurumoh droe nyang sah geubri lé Allah. Meukiban cara ilée, ti hana kutu'oh peutari ilée. Peue kujak mé bak salon keudeh. Hana payah, bék ikak mé bak salon. Kah mantong ka tamong salon. Jih awai lé. Lheueh kawoe u rumoh, watée ka lheueh kawoe u rumoh, ka puléh hék keuh, ka meurumpok lom ngon lôn deuh. Jeuet, beudôh woe u rumoh. Lhée uroe keumudian ka meurumpok ureuëng nyoe ngon Imam Syafi'i, kiban, nyoe lagée lôn peugah, umpah tari teuntang budia dari u mata ku. Lhée buleuen, dua buleuen hana geu-eu peurumoh geuh. Eungkong iglé ka tari bak mata geuh. Eungkong. Até geu-eu eungkong jak-jak, peurasaan geupeurumoh geuh sama mata geuh. Ha, tanyoe meunyoe le that tameu'en ngon ata salah, ata beutôi jeuet keu salah. Ha, semoga bermanfaat, eh. Selanjutnya, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Semoga Allah senantiasa menjaga Abiya dan dalam lindungan Allah, amin ya rabbal alamin, menanti ulôn droeneuh. Peue nyang harus kamoe lakukan? Pertanyaan kamoe, Abiya, peue nyang harus kamoe lakukan agar kamoe istiqamah dalam menuntut ilmu dan istiqamah dalam menjaga kebajikan? Peue nyang peureulée talakukan, beu ék tajak beuet sabe-sabe. Hana ureuëng nyang ék beuet, nyang ék jak beuet sabe-sabe, keucuali ureuëng nyang beutôi-beutôi geuyakin nyang bahwa lheueh udeb na maté. Soe nyang ék beuet sabe-sabe? Ureuëng nyang yakin na maté, nyang keu ureuëng nyan nyang ék jak, laén hana. Nyang keudua, kiban cara ngon istiqamah dalam ibadat. Nyang istiqamah dalam ibadat hanya orang yang benar-benar percaya dengan hari kiamat. Orang yang percaya dengan hari kiamat, orang yang masih sangat mengharapkan kebaikan Allah, bertemu dengan Allah sesuai dengan perintah. "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha." Kiban cara ngon ék taibadat kepada Allah, beristiqamah dalam ibadat, maka Allah, beristiqamah dalam ibadat, maka yakinkanlah kita pasti akan bertemu dengan Allah. Bertemu di dunia ini kita sedang bertemu dengan Allah. Artinya, kita bertemu dengan aturan Allah. Dan ikeue tanyoe-tanyoe akan meurumpok ngon Allah. Artinya, meurumpok dengan kematian. Kematian itu adalah janji Allah. Nanti pada hari kiamat, kita akan bertemu dengan janji yang sebenarnya. Bagaimana caranya supaya kita bisa istiqamah dalam ibadah? Maka, yakinkanlah dengan seyakin-yakinnya, orang yang istiqamah, orang yang percaya dan masih berharap sesuai dengan yang ada, kita akan bertemu dengan Allah, kita membutuhkan syafaat Rasulullah. Yang istiqamah dalam kebaikan, meunyoe geutanyoe lalée dalam kemaksiatan. Bak ureuëng droe mandum, andai kata hana meurumpok lé dua teuk, peu kheueh ka meuninggai lôn ataupun meuninggai droeneuh, bék na dosa antara geutanyoe dua. Dan andai kata pih, meunyoe andai kata mantong panyang umu, teukeudi meunyoe hana meuteumé bak malam nyoe, hana meuteumé meuteumé bak watée-watée laén. Semoga kita tidak menjadi musuh di dalam dunia. Karena lôn malam nyoe payah lôn lakée izin, payah lôn balek. Meunyoe lôn balek singoh hana meuteuntée poh padub lôn balek, takot-takot teulat that trok. Maka nyoe bak malam nyoe lôn meu'ah beurayeuk bak ureuëng droeneuh, doa bak ureuëng droeneuh, dalam perjalanan semoga tidak ada kendala, geumudah urusan, beutrok bak tujuan. Dan ilôn lôn meudoa keu ureuëng droeneuh cit, semoga nyang tapeugah bunoe kon lôn pribadi dan geutanyoe mandum beubisa beuneubri pertolongan lé Allah untuk melakukan demi harapan kita mencapai ridha Allah. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajmain. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahu majma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Nabi neupeugah, beurangkasoe mantong nyang hana seumayang limong watée, uroe kiamat lôn hana lôn tanggong jaweueb, artinya syafaat lôn tidak akan didapati oleh orang-orang yang tak mau salat lima waktu. Bék neupri-pri bak jaba. Geubri pri, Nabi neupeugah, "Tarkul ta'allum min kaba." Terbesar yang dilakukan lé manusia adalah dosa tak menuntut ilmu agama. Ha, jadi buet desya bék lé tapeutimang. Ha, han tarumpok keamanan dalam donya nyoe. Jumlah seudeukah infak untuk BMU dari masyarakat kemukiman Kuta Tinggi, yang bertempat malam nyoe di dayah Raudhatul Jannah Blang Pidie, yang sudah terkumpul sebanyak 3.024.500. Na 500 dai nyoe. Hai lagi. Lheueh teupo péng nyoe, lheueh teupo céléng teupo. Bak na 500. 3.024.500. Ha, nyang ka na dubnan, nyan teukeudi neutamah, neutamah laju bak panitia. Ha, andai kata hana, hanya Allah yang bisa membalaskan kebaikan yang ada. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.